turisa kabikula kalwenga. Ya ntisi bu kasungamana yandi beni. Ambo ka nti bitamanga mu sala. Ti mutamanga mu sarila bi. Kani. Basarileno ngolo. Batata na bamama, bonso batutêlele mvu wawu, mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu. Bungu mvilukulu, ni bo butunwanisi bifu bio na mavanga mabi. Luzolo lwa bantu, ntete, toko zolo salu tio ti tasala. Zolo, mio mi wizi butukila bu bakuri mio, a me nsilu zane, ni za wizi. Salu ti mfweti sala mu kintwari, ni yeti, zolo tio, sala tio. Otu tumona bala bakwe longa salu. Mwana wo ki longa salu. Bu kabakuri tisalu ti tata na mama, meni ti ni bela muntu. Bu kabongele tifwanikisa tia wo ta mulongesa. Ah, maître, me salu ti, wasumba lupangu, watunga nzo. Ah, ti kadikila kandori na, kayikila sama, ah, kani maître, tia tibote tie tabina tumu tia zaba. Yeni tio ntima, longokele tio mu ntima mosi. E bu kalongokele tio mu ntima mosi, yandi mpe sarili tio, ni tio kakubela muntu. Ni tio mpe kavukisila kanda mu kimpeve veni bo. Bo bata kututwarisa mu kimpeve. Tasarileno ngolo. Bonso, salu tia kimpeve, tiena mvita, tiena miangala, tiena ntezolo, tiena ntontolo, ka wamana siama, nunga kinunga. Beto twena bantu ba mpeve. Mpeve, kena na bitini bi kasuki naku. Mpeve mbo yitula ti ku l'Amérique. Nsibu wusa nge, mbo wutula, wulendi tula mu Congo, mu l'Afrique yayansoni, wusongele mavanga. Batata na bamama. Ku ngoko mbuta muntu, katangaka, tata Banzuzi. Twatelamana hana, salu tia mpeve, tiena ntontolo. Mabwidie yaye, salu kia mpeve kiena ntontolo. O mabwidie yaye, salu kia ngunza kiena ntontolo. Yaya mabwidie. Mabwidie yaye, salu kia mpeve kiena ntontolo. Mabwidie yaye, salu kia mpeve kiena ntontolo. Bo batoko kangama balo sesele mu Kongo, bo balando kangama mbolo fundusu. Mabwidie yaye, salu kia ngunza kiena ntontolo. Yaya mabwidie. Mabwidie yaye. Oh, salu kia mpeve kiena ntontolo. Mabwidie yaye. Salu kia mpeve kiena ntontolo. Bo batoko kangama bala sesele mu Kongo, bo lolando kangama bolo fundusu. Bo batoko kangama bala sesele mu Kongo, bo balando kangama mbolo fundusu. Yaya mabwidie. Mabwidie yaye. Salu kia mpeve kiena ntontolo. Mabwidie yaye. Salu kia mpeve kiena ntontolo. Balongo, tukubamane. Buna batata na bamama, tasikameno. Ntantu wena watelama mvita mu mpeve ye, ntantu kata sa nsaka ko. Bima biole kwa bie, mbi na mbote, musakumunu na muyasu. Wo wena tibanza. Tala ku yeko tia mambi wena, matondo wena titatamana mu kwe se mbi yaku wena mvutu aku. Ka tala ku yeko tia mambote wena, titomo kubama, titomo sikama, bungu ntantu kata sa nsaka ko. Mvita zena zatelama mu makanda, bela batu bela mu makanda, bela bata kutu bela mu makanda. Nwanisa bata kutu nwanisa makanda. Mbo ka nti bata kutu nwanisina. Wo banwanisaka, nti bawinda matari, ni wo buta mbutu ya mbutu. Tala mivi, ni dinga bata dinga mu kota ku lupangu lwaku, mu kwizi laba. E mwivu ke ti kwizi laba ku yokele. E mwivu, zaba ti tima tieko tia mfunu, ko katila lupangu lwaku. Tidinga wabakula tio. Tala bu ta seka. Ndozi za mvita ni za ta tambula. Nwanusu ta nwanusu mo mu kwe teke, wa ta tekela. Ku salu, nwanusu ta nwanusu. Mu kanda, nwanusu ta nwanusu. Zaba ti dimbu tie mo tia kalu mieko mia mpeve mena naku. Lembo bakula, ta lembo sarila. E ntantu, bu kena ti yaya kena, sungamana kata sungamana. Mo mwamonsoni mwe mwinda. Wena nandi mwinda wo wafwa. Wena nandi tiya to ka honda to. Wena nandi tiya to ka honda to. Mbo ka nge bakiri tiya tio, ni bwe ta sa? Ngana nkuni za ta sa ku tiya. Ngana nkuni za ta sa ku tiya. Nge bakuri mwinda wo, ngana. Mwinda wo wa ta kengerela. Tala ku kengerela wo ko. Bonso ni bo batêle ti mfwilu mu nzo zikwiza. Bu lembo kengerela mwinda wo, tantu bakiri ngolo, tala nzila mafwa zizibukiri. Tala mvita zizibukiri ha kati diaku. Buna, nta banza, mu haha tukena, tuta bakuleno. Bo bayenda, bamfumu Bitsua, bamfumu Kimbangu, baya Kimpa Vita, ka nsatu aku bayidilila. Ka mia bawu kibeni ka bimvwama ko, banwani mvita mia bayendele nsangu. Ka mia kintwari, bu babakuri ti, meno salu ti nzi butukila tini tiaku. Tuka bu keri wa fioti, mfumu Bitsua, nwani suku ba mindele ni yandi bata landa ti kwe mulandi muna wa muntu ni bele mu wuka baneti, balongese mayela ma yandi, ka bu kizi bakula, vunumukini, tuntumukini, ti nwani si mundele, mundele mpe kemene. Bakula kwa kabakuri, sari ngolo. Mfumu Kimbangu mpe ndiari mosi. Ambo ka bawu, basiri sala kwawu. Tala sesela tubasesele. Mbo ka beto mbandu ya wu. Ni beto tusiri nani? Beto tamana lembana. Mbo batusesela. Mbo ka bawu ni bawu. Ka mo ni baba bwana kumira mina. Bonso haha tuna, fulu ti tiena tia zabakana. Mu nza ya mvimba. Tiena tia zabakana, mbongi la kwa tia zimala munda tina. Tiena tia zabakana. Tiena tia zabakana, mu nza ya mvimba. Tamana lembana, mambu batulanda. Bintintia bi bikwendaka ha wuha, ka bisa fwasuka ko. Bungu technologie, kula kwa yi kwe kula. Bio bikotele mu YouTube, mu Facebook. Mbo bisa 50 ans, 80 ans, 100 ans. Mwendo kwa biko yenda. Mu zolo ta tamana lembana, batulendi mambu. Tamana nungisa, mbandu ka mbandu, zonzela batuzonzela. Ka tuti nionia nti. Tia ngana mwa meno. Ka dinga kwa wabakula. Salu tiena ku. Wo zebi tanga. Bu katangaka bantu yangalala bayangalalaka. Ti tomo tanga. Wena nkayulu aku. Wo zebi bikulaka. Ti tomo bikula. Ka mbikululu mpeve mu tomo ya sala, sungamana kumira mina. Mvita, ka lumbu timosi ko. Mvita bilumbu biabiansoni. Bonso bo bu tudiaka bilumbu biabiansoni. Bu tudinga bia dia mu bilumbu biabiansoni. Mpeve mpe muna lumbu ka lumbu sansa basansa. Ntantu mpe muna lumbu ka lumbu sala kasala. Nge mpe muna lumbu ka lumbu fweti sala mu zambula mbote, mu nwanisa mbi. Ngati mpeve mbikululu zaku zatomo kula. Nge bu wena nzonzi, muna lumbu ka lumbu, fweti kwe nwanisi wo bata wa, bunzonzi wo bata zonzela ka buta delakana. Nge fweti tula bunzonzi bwa nge, ni banwanisa bo, ka bo bata bawa. Muna muntu ka muntu, bu kakwe tula kuna nzo andi. Yandi beni na yandi beni, mpeve fweti vundumuka mu kati dia bungu muntu mbi na mbote bamba ti, bunzonzi bu ntiri wahana, buningini kutu. E mbazi muna mbazi, ni kalombo kwizi kutêla ti, bungu beto ti tukelanga, mu zaba ti nge zebi tomo sala. Tabi bizi bakusika, kani. Samu watêle, buna ye wase, peleko, bu tio bwasiri bu. Ni hana wukatomo zaba ti dieka bu me nguria sala nta sala. Kani, ka buna ko. Mana meka kwa mahana, zina zeka succès. Succès, ni zo zina ta ku nzila yi, ntialu mona mise wele handa bungu succès kata dinga. O, ntwarisi ya wuyo, nguria mpeve bele nandi. Ka weti nkangu ka wuta benduka ko, wele handa, ngati kabenda nkangu wawingi. Ka nge songa kwa bunsungu, wo wawiri. Ntangu zakaka mu lumbu tia wutio, ka wusongela mavanga, ka bilumbu bikwiza, bu songa mavanga. Tifwanikisa tieko bangana. Ndunda bu taya kuna lumbu ti muna mbazi tumingu tole tutatu ngona nkaka badiri. Yiwiri kwa mpe. Ndunda kunanga, ka ntangu kwizi bâ koko, fwatikiri ku futa lenda mfuti ya kuna ko. Ka, nga bwe muntu wufwiri nkabu, mvula 5, miti kwa kata kwe kuna. Fwiri nsatu ya mvula 5, 6, miti kwa kata kwe kuna. Misafu, mimanga, misavoka. Mvula 6, miti mibatikiri mu buta. Ti ko kafwila, miti mio mbutu kwa mi kwe hana. Mvula bu ti kwe yikami, miti wubele, Dukisaka kopale mosi, tala ya nsafu, tala ya vuka. Mvula bu yiyikama, nsafu mpe zivutulu yikama peleko, tezo mpe zivutulu yikama. Ti kuna kwa kuzinunina, e bo basala timvwama tio, sala tisala na. Bungu dia nti, mona mpasi lumbu tia wuti, ngati mbazi, ti kuna mfwilu aku, bo basala, basala kutonde. Timpeve ni bo tienena, bamfumu Bitsua ni bo basarila, bamfumu Kimbangu ni bo basarila, baya Kimpa Vita ni bo basarila. Tiangu lumbu ti tuta kubakumbisa. Beto mpe twena bamfumu Bitsua ba mbandu ya wuyi, twena bamfumu Kimbangu ba mbandu ya wuyi, twena bayaya Kimpa Vita ba mbandu ya wuyi. Buna nta banza ni moko a mabele neto, tuta bo ni tulembo kweto ye nkasukulu. Etio! Eluwe, luwe, e mbola kuna Kongo. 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 Kunga, na batêle tika bena bakuba moto. Buna zu mfumu yende. Bula yikeno nkuni ko batata. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Bu tolo twiziri ti kusambila. Sambila. Kambe tasarileno ngolo, tatomono sambila. Tuwisane, eh? Ngeta. Mpeve ya nlongo, Nzaki katomba katâka ti ngunza soldat. Bu soldat kuna nsekeni za mutima, ni soldat ku mavanga. Ka buna ko? Ngeta. Kuna nsekeni za ntima ni kutubanzilanga. Leka. Nzena malanda ma ndebeka mwe Kwimba, mwana Ndamba, ntekolo Mbembe, ntekolo Kawunga. Mu kumira mina. Ni mbote mbote zeno batata na mama. Tutondele. Kwambila kwambila dieno we. Tutondele. Yenge yenge keno we. Ninga tasakananeno mu ndunzi kilumbi nitu, batu neto batulombola na nitu. Mu miamiansoni na mbwa bonsono. Me kiese kia lunga ke nani, bungu mavimpi ma nitu, batwe kintwari haha ni bisatu makaka kwenya mukwe kwenye, ka tulendele mu nungisa kunu kiaki. Matondo tama vutuka. Mpungu tata kasala kwandi kumira mina kayala kwandi wayala sanda. Tavutukiseno mu buta kibeni, tatomeno sikama. Mana tuta ma baka mu lumingu lwa mfunu ha kati dieto. Lwa mfunu ni lwe lumingu lwa timbangi tia tinene ha kati dia beto bisi Kongo. Mu bungu dia nti, Mfumu Matsoua, ntimukunu zandi, mu mpasi zandi, mu mio miandi miamiansoni mi kabwabana mi vava nza bungu dia nkanda ndombi, mu bungu dia Kongo, mu bitini ka bitini. Tina tia le 13 janvier 1942, muna Mayama, bakaka tifwiri, bakaka tibele nandi, ka ko bayenda nandi, na tebo ka tuzebi ko. Mbo tuwa ti ku Tchad mukala we kwa Mfumu Matsoua. Mbo tuwa ti ku Guyane, mbo tuwa ti ka ntia kuma koko, mbo tuwa ti mu mamba bamu losa. Mu mwingi bazonzelaka lufwa lwa Mfumu Matsoua. Mbo tuwa ti ka 1982, kafwa. Akani tia wuma tuka, tuka ni tuka mutombele. Mukala mpe ku Mayama babonga. Basa. Batu. Ni tuka ku mutombele. Kaya tini batenge nkunga. E bwalo walekela kore torere. Kalumbwa na nzi, kalumbwa na nzi. E bwalo walekela kore torere. Kalumbwa na nzi, kalumbwa na nzi. E banlongo sambileno, e. Sambileno Kongo, sambileno Kongo, sambileno Kongo. E banlongo sambileno, e. Sambileno Kongo, sambileno Kongo, sambileno Kongo. E bwalo walekela ko maya maya ke. Kalumbwa na nzi, kalumbwa na nzi. E Ebalo warekela kola karekena. Kalumbwana nsi, kalumbwana nsi. Aye, sambileno. Sambileno Kongo, sambileno Kongo, sambileno Kongo. Ebalo sambileno. Sambileno Kongo, sambileno Kongo, sambileno Kongo. Ebalo warekela kona betekena. Kalumbwana nsi, kalumbwana nsi. Ebalo warekela kona velekena. Kalumbwana nsi, kalumbwana. Aye, sambileno. Sambileno Kongo, sambileno Kongo, sambileno Kongo. Aye, sambileno. Sambileno Kongo, sambileno Kongo, sambileno Kongo. Biri biri makanda pio. Biri biri makanda pio. Mafula yi. Mafula yi. Buba wuna. Buba wuna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Bena Kongo. Mu nzila Kongo ntemo. Ingeta, mukenko na mfumu kulu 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 ntumono munsaku mpanzu nzinga mona mona wawa. Tala tala, lunungu, milemba. Eba nsuni e. Na yu. Sabe nungurira yu. Mfumu kulu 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 ntumono Kongo. Nkanda ndombo bitini biabiansoni e. Ngeta. Wutewolo ti lumingu lwa mfunu twena lwa wulu. Lumbu tie tia 12, le 12. Mbazi tia 13. Mfumu Bitiwa katambula ntimu kunu, eh? Nzimba kanwani, milombo vutu muzonzela na musuni, mu ntoto nti wa mu vimba. Ni lumbu tia mbazi. Tia ntete tia lumingu lu lundi le 13 janvier 2025. Ça, c'est une opération. Le 13 janvier 1942 na le 13 janvier 2025, mvula zekangana point. Tuka tina tia zimbakana mfumu Matsoua mu luzingu, watâka ti mu la société, hein? Ni ya beto babansoni. Ka yi kwe bayenda nandi, tala nungula zika bamuzike, e tala boloko bamutule, e tala kansa nzo bamutule, e tala kansa ntsika yende, wututêle tikuri kia beto, yandi kuri kia beto, wayizi butukila mu Kongo dia Mpangala, di batâka ti Kongo dia Ngunza, nda Ngunga Lemvo, tata ti bwabu Kongo Mfwa, Kongo Brazzaville, Mutandala. Lumbu tia nguria tia nene tiena. Bobu luwaka ti Jésus saint, kani mbona bwe, Yesu kafwiri, lumbu bitatu bu kavumbukiri, bu kayele ku zulu, na biabiansoni bwabu. Beto mpe tuna timbangi tieto. Ka lwiri, eh? Ngeta. Tala nsamu wo nsangu wayenda. La lwata wo la mona timoni makerika. Bungu, bawu babaka wo basimbirila wo bamwangasa mu ntoto nti yo mu, kaka basongela ti nguria musamu yokele, ni wo kwa. Ntiangu bena tika muna kati ni wa bungu mpe bungungu bu luzingilaka muna kani bu tieleka. Ngeta. Buna, mfumu Matsoua, bu kayenda. Tala ti musamu wa mpaka mpaka wukwilaka. Ka mino kakotela ya yama yama ko. Timpa tia tinene tia yilama, timpa yina. Félix Éboué watalama. Ka pourtant miamiansoni mio yandi beni, mbuta watuka mia tia kwe bantu ba tata baba mu boloko. Ti meni mwendo tuta kwenda, De Gaulle yandi kaka kuna Mputu kayiri kaka lenda ko. Kani mwendo kunzika kwende. Beno mana so kulusisa mu boloko, mbo bakoko lukangire sa mia mingi. Effectivement, ntangu lwa mona na nkwezo wubatima kuna miamiansoni, nsamu ni buna beri mia kwe yirikiri ki bawu. Yandi, bawiza na Félix Éboué. C'est bon. Ngaba meso na meso, ntala matata na bangungu na babansoni kani. Me bu nitala, me bu ni kubula ta, bu nitala ni mwendo alu nzele. Ni matuka mbo uzilandi. Ngeru bizi fwana 2 heures ya mpimpa. Félix Éboué katukiri ha Mayama. Wele muna sesere Timbanseke. Bakangi camion. Kala chauffeur, kala ku manima. Yiye kani 5 heures, tingandi ya wuyi kusika batumene tumwangana ku bantu ku bavutu mene tuvumbuka ko. Bu mona nsusu. Bu mona tikana. Tio kwa tie tinganga tia tiena tela mbwa, tela mbuma. Yita kwiza mu bula bwa nzila. Ni na bonga. Tio kwata ntete timona bonga. Kwata wa. Chauffeur bu kabaluri camion, mu koko kulukiri. Allez. Mbu matu, mbuta ya nteke, ya yita kwiza, tiokwe kasiri ku tizembe kani, mvwala kasiri ya koko. Pele tio tembo ntata popa tio zimayela kani. Muzu kata kwiza ni, yandi batele, tutele kwa ti ni muna tantete, ukambe ni yandi kwawu. Chauffeur baluri camion, bu kwizi yandi ka, mbi, mbi, ma, yulukiri mu lutayi. Kenge camion yiza kote. Oh, yambo yo camion yambo, yambo ya gouverneur. Me bu nukwizi kota mombo ni bona bo mu mvindu andi yena, ni kani, kani kota ni mbokote kani, yiza kota. Badizi kiti hana kani, ni bifoke kata songesa. Wuti mona kani, bo nteke wubele. Weka nsara, kasila sara ko. Weka bo, weka sila buna ko, ya, ate bu kizi vutu ba ni masuwa. Me mwini ye. Kâ nge bubu tuta kwenda bu, ngela ze ko bakuhana. E bu kala, bu kwa kututulisa, nge bu kala, bakuyula. Wamana wata deke, walembo wata mpe deke. Wata wati ma, wangwiri mfumu. Tama twani yandi kotela mu camion. Kuna bata kongwana mpanga na vinza. Gouverneur yoka kayoka, ku matuka, ku ngambo maka kwenda. Niko kabakila bateau. Bateau hayi neke ni tu, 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 yelekele na ngambo. Bawu bazisiri bu, wubele duka, Djambala. Bele baka ta Kongo. Bele tula ne ta Kongo nzila za zole za sebwe kuya vukana, ya tuse bubu. Maintenant ka ta deka, ga mundeko kwa deka, ka nzila ya ndeko yeka ya yeyi. Bu kese ndieti sese. Papa muko kuna ndiaye kwe songo muketi turiri, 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 turiri. Batalamane. Oh, papa bu kahana makambu andi kamini yidiri virgule. Nukwa yibongele mu nzila ya ndeko. Nzila ya ndeko kwa kayokela bankulumbala bakana na ndinu bakotula buni. Beka ba batanu mu kati dia camion. Ba batatu ba baya pilote beka. Ku manima babole, ku matumba beka babole. Mbo ka bu kayokele bo bo ni mbo mbo te wakati kungana ga uga bakati saka bubu kani. Wu yokele nate kuna nsini, kuna kwa diamina miampika, muna mamba ma lufini. Bele sabula muna bota, bele bananga manele, Djambala. Allez, bavutulu koka kwa ku Kungu. Bakokele Kungu, maintenant ni babele hana Gamboma. Ni hana babakila bateau. Chauffeur zolo banata, ni hana kakarila. Beto mu bateau tuka kota kweto. Nge ta mukala na camion yi, nde asa kuna bwatu. Bako yula mo atatu, beto batatu kwa ta ye, beto batatu kwa ta yenda. Kwa ta ma waye, ni meno kwani garde corps, ni gouverneur. Beto me twante kata mbona kwe. Kala kwaku, ma, mbongo zazi. Mbo kwa bwana. Mwana ntunu wasomba somba malita kamino gambo kata zingila ko. Abe bwana bo, bia, ndoko kwa bibwilaka. Bwa bwana ta mungulami. Buna, samu wo, yo nubu wo, tietu keri kwa mbuta, pasita zingu wa kubukila. Fwiri muna 5 heures. Fwiri tela mimi ke ka 10 heures ka fwiri ka ntele rina ka fwiri. Bimpe ina bo beri mo kagana kera wafwa ko. Ka busi busi tia tufwiri, bazikiri. Nsatiri kubwiri, na tebu bazula. Ntanga di nkondo kwa babu kuna batula muna gulu muna. Buna, Matsoua, wele, Félix bo wubayele, wakitutula ku Mputu, mu kweta mampolo, mu kweta buna miamiansoni, kavutula tula ko kele, tula ko kere. Kasiri katuka kwe ba Égyptiens. Beno ba Égyptiens kamba mbe mpandu zeneno, abe me mpumbulu tie nani nzolo, lwayirika mina mifwanakane. Ka beno, ni bu kwa ti, ambo ka kwa tata nge beni. Kela wamana kutu kuntwa tukulu. Kati kabo tete sene kwa mwatu reno te, reno ne tuka, tete leno. Kwa ta kwa kalufuta ndi kwenda. Bu bakedi, mbuta Matsoua. Ka tukwenda ko mwa reno fena buga, sisoko bwa bakisa mutala, mbuta nda kwenda kwa Matsoua ti oyo, yirika. Ntangu yafwana 3 heures badiri banwini, babwiri tolo, mo 3 heures mo, ni ku reno baka kwenda. Bata kwa tula kuna reno kuna, Wuna nganga, kuri mana yirika siège ya Matsoua, ya gouverneur, ya bo, kuri mana toma sa bien placé. Félix bobu kele kwa siège ya toma Matsoua. Yandi zebi sakala, wele sakala kwandi. Toma Matsoua mpe bu kenda mpe siège ya mpe Félix bo mpe, ndi kariri bere ntumbu, yibasiri ntumbu, sakala kwandi. Bakanga la samia kana me fome bola kandi pa, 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 ka me, di ka bo tuma tia toko ne. Félix bo ka tunta toko, na siège ya ntini yeka. Eka tata. Eka tata. Oh, eka, oh, mulumbu kwa tina tia lusilulu. Nukukere kasala. Matsoua wabaka camion, na garde du corps, ni ba kwa bayenda ku Mputu, ke ba vutuka sempe garde du corps ku l'Afrique ku. Bal ta bwe. Ngeta. Buna, misamu wa, bu tieleka wena. Kuluka tukuluka. Ngeta. Taleno kwa na ndozi. Taleno kwa na mikatata. Ga tweka, ga tweka. Taleno nzila yi bakumbukiri. Mwendo tukwenda, tula kwa tutuleno. Kwa ta we. Ngeta. Tabeno kwa basakalala. Tabeno kwa mpasi mitima kwa takomba. Tima ku tiesesa, tiesesa. Tima ku tomo tiesesa. Waverela vo wabula mpe mpe, ntima ku tomo tie. Samu tia Matsoua ntima wa nsema kwa wuta dinga. Kwa ta we. Ngeta. Buna, batata na bamama. Ese bo mpe nene na meko mko ese na bamingi tusabula taba nsuka. Inka sukulu. Echa. Mfumu Matsoua wafwa. Kana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa. Kana mbongi ko za sala. Kana mbongi fwa za fwa ya ye. Kuria muntu wako, kana mbongi fwa za fwa ye. Mfumu Matsoua wafwa, kana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, kana mbongi ko za sala. Mfumu Matsoua wafwa, kana mbongi fwa za fwa ya ye. Mfumu Matsoua wafwa, kana mbongi fwa za fwa ye. Mfumu Matsoua wafwa, kana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, kana mbongi ko za sala. Mono moto boloko, mono tula mvila. Mono moto boloko. Mfumu Matsoua wafwa, kana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, kana mbongi ko za sala. Mpemba keti keti. Tololo tani mfuma ya ye, mpemba keti keti. Tololo tani mfuma. Mfumu Matsoua wafwa, kana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, kana mbongi ko za sala. Kambo mfumu Matsoua bamulondele. Baluwile ko bakele. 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 Balongo, tukubamane. Bo kasoka busansumani mbuta muntu busini lukele. Ninga. Bu baturiri kuna kere, mfwilu zazingi ka babadingiri bamuhondela. Na mu 12 balles, ni babiri hondelaka bimpumbulu. Na yoka ku tiya, bayirikiri mpila zazansoni balenda. Na te ku mbuta wutêle mbuta muntu bayele ku kere. Basiri électrocuté chaise. Basiri courant à chaise. Ni wo katêle ti kabo, kakwizakala wo, ni wo kayumana kavutu a telama. Kâ tifula tibakiri e bwe, yina chaise basiri ya Matsoua. Yandi wele zakala. Ni yandi beno wakayumagana. Ni kuna kasala ibu. Ni kamusa récupérer. Mfumu Matsoua ka muntu biziri mfumu ka ko, le mbuka ni tuka se, ni buna basiri. Tala ti bunzonzi beko basiri na De Gaulle. Ni wo watata ti nsusu yo kamuhana. Ni yo beto tasarila ku bansanga. Ni yo yiri tuvumbulaka. Ni yo yiri kubaka. Bambuta biri lubukilaka, biri bakula mamansoni. Mu nsansa yena ti, e ka tabahane ti ba bakuluka ngati ba mpe bakutu bakisa. Bwana kati, me nkadi tata, me marchandise ka buba ko nisumba mo, ha matiri, mbongo zizi nani ngwala nkadi yandi yibwiri mu mpasi na toko ti muhana kasumba marchandise. En attendant, mina, ntangu ni yifwana mpe, mbo kankarisila mbongo zandi nzidi na sumba. Ngwala bu kabakiri mipata misiri nza wandi. Nge ntangu machine marchandise ma nge mawiri, e ka tiangana mipata me nge na sumba ngati nkadi aba. Nguria meni. Mama aku. Kutusiri bwabu. Ale nge nkadi polokoto. Wo, weyi wasarisa ngwala wa kumu bakisa. Ngati nge peka bo ni pusa ko pusa, yandi siri timfuna na ti ntete, nge buyi. Ale yandi, ni duma kata kwe duma mbongo zo zimu heni, mundele, français ni bo kabwana, na congolais ya mfwa. Meri ta landa. Ngeta. Ntangu, bo tutake kati, eka kari na dibundu ko, ka lufwana kasaka ndusi kaka, na mabundu mo ma luzebi, beto musamu weneto. Ka wena ko tiri vota mu lumputu tiri fair play. Ha bu tusiri kuna, bu tusiri bitezo. Ha bu tusiri ke bu. Ni bo kwa kangura musamu weneto. Tala kala kulukiri tio ko tia samu lenda yirika wutuna. Lupangu lo luwele sumba, bavutu lwa teka ku muntu wakaka ko na mipata miamingi. Ni kuma bata ku kuma, kâ nge ni paparila kwa ta paparila ko. Mbazi mina mbazi ta mbalabala kwena. Tabi ni nguria ngangu, zangula, mweni, bo kabâ mu ki dzunu. Bungu kotele mu mvita. Beto nsi ya Kongo, ntiangu yatika mu mfuka. Yakota ku mfuka, nsi ya Kongo. Mu timpeve, nsi bayakilu. Taka na loka ti tayulu. Tayulu mazono maka ntia samu yandi beni. Amu nga tuku nwana ni twana mwelani. Bwana ni Kongo kati yaka, kati lenda mu kabakasa. Meri ta landa. Ngeta. Tabakulakeno mu kwendaka misamu. Zaka nsaka zo ta kwe se. Bungu ntangu zakaka ta banza sambila, ta sambila, kansi ka ta saka ni tima ko, ku théâtre kwa luta kwenda. Kani nkabu luta fwa. Nkabu kwa luta fwa, bia mpamba, bibala bimini biena bio ka bita tula kani wuma ko. Bungu timinu sila tio mu tima. Bonso batêle haha. Misafu kunini. Mimanga kunini, misafu ka kunini. Zebi ti, ni mene bita kwe mene, fime siri mamba ni tula ta kwe tula. Bu sa timinu zebi ti kuna kufwana ntangu me mbutu zi dia ni dia zo teka ni teka. Kâ nge kukuni ya kani tima ko timinu tasa. Ni basa kwa ti mpunguro ngo yeza kwa rena. Eka bo ni mayeza ka kwe santi ka kwe bakisi. Tabeno bantu, biabiansoni bia katu hana. Ni ngangu zeto tufweti kwe sarisa. Tanu tulaka ti. Ka lukunakana kani, ka sama ko tata baka tadiama. Bu, mu kwe kele tata Matsoua, mbuta ni zo ka yisirika. Mbuta ka kozena. Tata Matsoua mbo kakwiza. Nzo za étage zikwiza na tunga. Na camion niani bakete bakwiza nani bo tumana kwela. Ntia ntoto be bakwela. Bata landa. Bimvwama na ntia kwiza na bio. Mvula kwa kwa seka. Kaka mbuta muntu ta kotoka ni bela binsama mbasu mina mbasu beta mwendwani. Sise kata kuti. Kata musibila fwa kwa. Kata kuti mokese. Bungu ni mena ka mita munika. Muntu kabutukaka, ntangu yo kabaka nsuku nwa lufwa. Kâ tala ti bobo kena zingu, mina minandi kasila mia kuti sansumina ko. Kasila mia kuti yirikila ko. Sala mi, sala. Tia batêle ti watiri na meno dia masangu. Akani, akani, akani. Mpambu kanga mbumbu zikotele kwaku mawuri mana kolo kwa kutudila. Meta landa. Ngeta. Buna yini ntangu tufweti winda ngolo. Meta. Bungu beto na beno. Nitu ya kwe banza. Ka samu ko tata mu kata diambu. Sambu tio ka nzololo tio kumala. Ni lemvo ni batata na mama. Sambila mayele, ha? Ngeta. Sambila bunsungu. Sambila bakula. Sambila mayela, sambila bunsungu, sambila bakula. Batutêle ti nsamu mfumu Matsoua, ntima mabe mia mpembe mia bamatia. Bwena bu tulenda. Wo ni nguria musamu mpe wuta kutumisa, ha? Titantu tikotela kati dia bisambiri. Timbi tikotela kati dia bisambiri. Ambo ka mpeve ya nlongo bo yisarila kati dia bisambiri. Tabusaneno. Ni siba ta siba, ni tuna ta tuna, na ni bama ta bama, ka ntima ka luta mia tiesa ko. Bo timinu, ntima kuta wa tiesa ko, timinu ni bo ta tia sila. Nsala baka lusa tisambu. Tata tala kwa timinu ka kutala ndi masumu. Me beno nguria ntunti ze. Beno nguria ntunti. Masumu kata lu yimina, ka lusandila katula, kaka katala ndi masumu. Ambo timinu tita sa ni tita tete nta timinu lusa. Timinu tita sa ni keti. Buna tavumbukeno ku tulu, eh? Tita bakuleno sambila kani tia ntima. Bimpongo biakaka sambila mpe, eh? Bwakaka. Matalana makaka bunsungu mpe, eh? Bwakaka. Enda se bunsungu kuma ni kuma kukwe, eh? Yende. Bweno bata ti titi tiena ki sambi. Ka nge bena ko tisonga ti me ti sambi. Bo bata kutala bata ti titi tiena ki sambi. Bena butindi bizi kuyula nge bo saka nge kwe sambilaka. Bungu mavanga ma bata mona mu nge, yangirika mata kuba, yangirika. Bamfuma tiwa muna mvula yina yika butuka babingi baba. Ka nkumbu ya yandi bo yikwendelaka nsangu. Kani kanda dia ka yibutuka me bantu muna bele. Ka yandi kwa kwendaka nsangu. Mavanga mo maka songele, ni mana bamutambulili. Beto na beno mpe ni buna bata kutu tombela, wuta landa lutambila mfuma tiwa, talanda bubote mpe buri na mfuma ma tiwa. Ka bu tatala, tutele ti yandi ni kuri tieto. Beno kuri ti luzebi ni Jésus, yi wakuma ha croix. Ka kuri tia yizi butuka mu ntoto mieno, wena mukanda wa ndombi, tomo luzaba mpasi za bandombi, za Bakongo, na za bamentiele. Lubotetele yiza, lusonga timbangi. Ka bina biabiansoni ka minkani ni kulu tala, ka lulendo lukwe tombi. Wo bata luzonzela bunsungu, ni diafuna lukwe diafuna. Ni miya lukwe miya. Ni kweta lukwe kweta. Lemvweno batata na mama. Bwabu tuka laki tia lolo, ti twabakuleno. Tazitiseno kimpeve, hein? Muntu na muntu, ninga mbo kavwanzakanaka ndunzi, mbo kabebaka. Ka bu zebi ti, musamu ngana wego, ni ne me nge miaku sasisa. Nge bu zebi ti bantu bavukanaka. Bantu bakwiza ku nzo aku ni samba kuzirika. Mbwa yena ko miangu yena. Bonga mbwa aku yenda kanga. Beno ta landa? Bantu bakota kwawu, baduka kwawu, kani misonsi. Ka nge ni zaba tatu mu zaba ti bantu bakwiza ku nzo aku. Mbwa yo miangu yenge ziburi mbwa. Mbo kwe yitatikiri bantu. Beka kulanda mambu nge nsayi bako tinyonga nyonga tifwema, fwema. Mambu kulanda, mbwa kwe yitatikiri bantu, nguria mambu kulanda, ni futa futa mo mpe mambu mani. Buna nge bu zebi ti tima tieko tala kela ti kukelaka. Tala ka ntio buna busaka na mbwa aku. Tala mbingu ka kukusila mbizi ka kubakilaka. Bantu bangana bewo ka yisani ndwazi, sweka mbwa aku. Kutika mbwa aku. Ni bwe bifu. Ni bwe mavanga. Bu tuzebi ti tuta kwenda kusambila bantu lusakumunu lwawu bata kwe tambula ku tata Mampungu. Bifu bia nge bia nsende kudukisa nda kati dia bantu. Bifu bia nge bia bibi kudukisa nda kati dia bantu. Bungu bantu sambila kwa wubizi sambila. Nkembo wa Mampungu bile dinga wamona kaku buko bakaba kasandi lusambulu mavanga mangi. Neno tata kabu no koni tia sambila lutama sambila. Disu ku nsaluka ya kabwabwa ko. Malanda me wani taka mpimpa na mwini. Bakundemvukela. Mwa bitini bibi ndenzi mu Kongo na mu bungunza. Ngunza ka lukonta zolo na tatu. No bokwe bami kwa mu zulu nta wata. Mu bitini bibi ndenzi mu kingunza. Ka kuna ngunza zole na tatu ku mu Kongo dia beto na beno. Ngeta. Bungu tiri conférence internationale ya ba mu RDC ku matu ku ministère des Affaires étrangères. Badingiri ngunza, représentant ba ngunza ku Congo Brazzaville. Ba chef coutumier. Beni basa représenter le Congo Brazzaville. Makuku matatu mavukana, nsangu zizi bwana kawa. Makuku matatu mavukana. Kongo dia Lemba batêla Angola, Kongo dia Mbumba la RDC, Kongo dia Mpanga dia tuna dia Ngumba. Bisi la Angola baturi. Bisi RDC ni bemo. Congo Brazzaville. Meno bangeni invitation yo. Me ntêle bakuluntu beko. Ntêle songela ko bakuluntu. Bakariri kwawu. Wo ba malaba tika. Me tiari tiyokele. Mpeve yizonzele, nungisa musamu ka bazebi yawu ko. Meno nziele. Ta kwe tula kuna nzitu kuna yo. Meno meme kana banza. Ta kwe nziele mona kana pe ba chef coutumier. Ka ba chef coutumier batatu balembana. Meno nayenda. Bisi ma Guadeloupe, kani ti ba Antillais mpe bayiza. Ku Présidium kuna basiri place ya Congo Brazzaville, place ya l'Angola, place yi nga basiri meno, e haha matu ya l'Angola. Ntinu wa l'Angola, roi ya l'Angola. E haha watuka ku matu, e haha ni yandi beni mfumu Kusu, mfumu Kusu de la région africaine, vutuka ni baba se matu, organisé. Egu, ni batuka ku les Antilles. Représentant ya diaspora, hein? Ngeta. Donc, ti mboko kuku, ni ba beni ba RDC. Ni wuta ni bakuna. Tuvutulu kala mbala mizole, tukaka sukira ko, menkeri. Nzi vutu hana nsangu ko, okani. Bantu ba chef coutumier ntele ti, ambe. Kani ko kakani wa kakatata. Be batele bu ti, bayaka bunzonzi ku musampa, batuka, nge batikiri musamu wa kwenda wana ti kwa, batu wana nsangu. Ti bana rapport, ni travail ya ntete. Ntete kosa. Vutulu kwenda. Keti akani bu twele ti ku Mbanza Kongo ko basoba. Saza kuna basoba bataka. Bawu ti ntinu tia nguria kengela tio, nta kutula kuna mana zakala mbongi na wene. Tukatukiri mu ta kala nzele moneke na ngurwa makoko ngampio, mbangi na chauffeur tata Banzuzi. Ngeta. Na mama nka, beto batatu tayenda. Ngampio, alere tukani kuli kwenda kusekela, sekela kwa, mbazi kwa kala. Tusekele kuna. Mita mo, samu fila, fila, wakangamana, wakangamana ka. Ka, yenda yina ti samu aku. Butuku kwe ku, si kwa bu. Ah! Kenze na chef coutumier, kenze na président wa chef coutumier. E misamu minene mpe takanga kuna. Bu nta zonza mpe ni me bata wila. Tufutulu kwenda mbala mizole. Samu bu wiziri bu tsemene, bangunza bakotele. Ale badingiri basanza wawu. Ka musamu aku ti mpeve, ka bakwika katu. Bo bu tomo tala bitini bia biole nzele bia kukisa. Ka kuna ko ti bu nzakale mu nzo me nzeka mfumu. Me nzeka ebu. Ka tala nzele tami kwa mu nkumbu ya Kongo. Hein? Kongo diadiansoni me nzele bâ mbangi, tabanza tio nsamu mpila yawu. Mu makuku matatu. Eni tina tasa ti le 17 janvier 2019, tabâ ku Palais de Congrès. Mbuta yo musu kata kwiza lumbu ti mpe mfumu Kusu ku Kinkala bata bâ mbazi. Ka mpasi bu tazibula nzila, nzila, tabê salu. Mpasi bunsungu bwese. Ka tala nako kwe salu, ka songa kwa salu. Me ta landa ka tia ku matu, eh? Ngeta. Tia ntaka ti, ka masa masa ko. Ka mayirika mayirika, ka bunsungu bu ta matoma. Bakunzaba, no, no, bakunzaba, me mpasi salu tia moneka. Ngeta. Ako nani dinga kanzaba, nani kena ntsika ngana, ntsika sa. Ka Mpungu Tulendo kazaba. Bungu kuni mpasi mu kati dia nzo aku kwena bunsungu tasa Mpungu Tulendo, zi. Mio kwa mita banza kuta me dukisa kwa bantu ko, ka mu bunsungu sakumuna ta sakumuna, Mpungu Tulendo, zi. Wo kwa wo bakunyanya nge be kulosaka ntia kuma bawu ni paparala bata paparala. Ka misiu mina mita sa mia mita vukula bantu Mpungu Tulendo, zi. Bawu paparala kwa mpamba bele paparala, ka nguria bunsungu yeka ne buta dukila. Nge bata so diafu na wo, tio bunsungu ni nge ta basa. E me mita dukisa nge mio mikwenda desila mivukila miela mia bantu. Bawu paparala kwa mpamba kwa bapaparala. Ka tuta songela muntu lembo, ka tuta ta muntu ko ka, nkaba mizabi, tini, bunsungu tuta matomana. Wo bazaba wo meni meni. Wuta kutula tukuni yandi. Mbo ka kwenda nabo. Ambo ntima aku bo wena. Ka tala ntima aku tia wena ku matondo ma, ni, beka tâ ti wo ni yandi matondo. Ka tala nge beni zebi ti disu ku ntialu, kaya kwa wena. Ka bakuzaba bantu. Mpasi zaku kwa ta ko yiki ngolo. Me ta lande, eh? Benga dia kwa tata mu vutu tima ngolo. Bu boko mu vutu naka nge asiki, ya, mboko tiya mpe tuba kuna. Ya kuna. Sala bunsungu baku, bakutambula, bakunyenya, bakutiaka, bakubela, mu bunsungu kwaku wenina. Tani nge bata yengeza ni zaba ta zaba ti, nge wena kwaku disu ku ntialu, kaya. Buna batata na bamama, ni mio ni mio. Mfumu Matsoua. Mpasi zandi. Ni kasa ti mia mbi kayirika. Tina ti nitu kwa ti kayizi lwata. Ka lubote tuluna, ni buna bu luna tsemana. Beto Mfumu Matsoua ke tuta kumulanzila ni kalu, wetete. Timbangi tio tia yiziri mu Kongo ti kanungisi yandi. Beto timbangi tina ti neto salu. Ka nkumbu ya Matsoua ko, ka nitu ya Matsoua ko. Ka bu keti, salu kasariri, mvumu biti loni ngayo. Nitu yina, salu yibeleke mpe tala ye keti bakulaka, tasila ye bunkete buna busaka bantu babansoni, bwa tukekulu mpe. Kâ nguria musamu ni kaka dina. Nti mbangi, tina tivumbukila, tikulukila, na titomena Kongo. Na nkanda ndombi, mama wa ndombi. Tala nde? Ngeta. Ntiangu teti lumingu lula na mfunu, samu ludukusu. Wa kutieleka makuku matatu. Mbuta yo ta makutula lumbu tia wuti. Ku tinkala babambazi. Tata kasakumuna, mfumu Matsoua, kuna kinkala ni ku katetela ma, matadi. Ma basarila nzo na lupitalu na biabiansoni bo. Ni kuna katetela matadi. Basiri timbangi tiandi, timbangi na tifwiti basiri. Ni yana bakwe bunda musibu. Aka tela, okunata nsinu, okutusa. Buna bawu tala ti ni papuna, bata ku ti kutu papuna matondo mamingi. Ka tala ti bawu mpe mia miawu. Diawu ka dieto. Me tala nde, beto ti tuka ta tomba mu ntangu yi ni bunsungu. Mipata muntu kwa wasala mie. Beto na bena keti ba bunsungu tole yingasa mipata. Bungu mupata. Bu tsamuna menga ma bantu, bu teka mielo mia bantu, bu sumba nzo za étage. Na makumbi, bu bâ na mipata miamingi, kâ bantu kwa teke. Kâ tata têle ti ka lusansu timfuna ti ntiete kwe bantu. Kâ beno dingila moneka meso ma bantu, tisili timfuna na ti ntiete. Ni tampala lutama tampala. Bi batêle ti mpe bi sambili. Nkabe, nkabe ku fumu yalanga butongo mayaba. Bingi. Nkumbu bitiwani mu bunsungu. Yandi ka yayina kwa na ka yasa kwandi na tata kuna bo bevinda na kwandi, eh? Kâ beto tusiri, kutusiri kosi, kututukiri, kutusiri mbunzu, kuta kwenda. Kututukiri tala kwa kubi kubele kwa tusisiri. Kâ kutusiri mbunzu kuta kwenda, tabi kwa be kwa tiaka kubotela buna ko. Ngeta. Wo ni musibu wa mvumbukulu nkulukulu, ntumunu. Kani nkunga wa batengi. Ikani ngonzi ngonzi ko. Kadi na koti ngonzi ngonzi, ana vo tuta kwenda. Tata muzina tata. Kuma tutata. Kadi na koti ngonzi ngonzi, ana vo tuta kwenda. Kumatu, kumatu, ana vo tuta kwenda. Kadi na koti ngonzi ngonzi, ana vo tuta kwenda. Ana vo, ana vo, ana vo tuta kwenda. Ana vo, ma, kama nzakala bakwendela ana vo. Ana vo tuta kwenda. Ana vo, ana vo, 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 ana vo tuta kwenda. Ngeta. Yobuka, ni ka makabandilo. Kani ka makabandilo. Miamiansoni ni bu ntima ni bu atu kuri miasa. Bu tukutakane bu ntima mieto ni atu siri mi. Yanda kotia ku utalema, mu kutusukula, mu kutuhana tia na ngolo, kutieli bwisi. Buna batata na bamama, tentete ni yenge tienu, eh? Ngeta. Tutulu pikana bankaka bo batutatola. Kanga na bwe, batutwarisa, batunatisa, twendi, ngati tabâ na yiri, na yelele, twenu tukekolo tabâ kame, Nzambi wabonga. Buna, vraiment, eka wabâ mbuta muntu. Ntangu yiye kati, mbuta muntu kamana zonza benge yandi kundu dio, mu kundu katama yirikila. Kansa mutama tiwa kawena mu kundu ko. Samu ta Matsoua ni ntima wa velela wuta dinga, wa nta we. Wa vili vili nsamu ku wena. Buna, timbangi tia tinene wu nta songela, ni diawu dio tuta kumbisa, na tuta kembela, tabeno mu luyangalalo. Nzambi wa bonga. Nsamu ngana wa vili vili, tayindule, yindula, tayindule, yindula. Nsamu ngana wa vili vili. Yindule, yindula, twayinduleno, tayindula. Nsamu ngana wa vili vili. Tayindule, tayindula, tayinduleno, tayindule. Nsamu ngana wa vili vili. Tayindule, tayindula, tayinduleno, tayindula. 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 Ngeta, bana kutukonane. Ngeta. Tavilula tiela dieto. 16. 16 pardon. Velola tiela, velola tiela, muntu, muntu. E kubama, kubama, tufweti kubama. Velola tiela, velola tiela, muntu, muntu. E kubama, kubama, tufweti kubama. Velola tiela, velola tiela, twenzeno. Kuna nsaba ya nsayi Kongo, kuna Kongo nkangwa mpa. Velola tiela, velola tiela, muntu, muntu. E kubama, kubama, tufweti kubama. Mabanza meto mu miateo, mu miateo. Mu mpana zo za Mpungu Tulendo, mu zimbikululu. Velola tiela, velola tiela, muntu, muntu. E kubama, kubama, tufweti kubama. E mbila bu zitenda na twatambuleno. E ngunga bu zibietana twasawukeno. Velola tiela, velola tiela, muntu, muntu. E kubama, kubama, tufweti kubama. Batata na bamama, taseno swalu. Mu kukota mu mielo mia Mpungu Tulendo mu kunsadila. Velola tiela, velola tiela, muntu, muntu. E kubama, kubama, tufweti kubama. E longa, longa, mpungu zitwa sungameno. E sikama, sikama, tufweti sikama. Velola tiela, velola tiela, muntu, muntu. E kubama, kubama, tufweti kubama. E beno bisi makela, yinduleno. E masembo mafutika Mpungu Tulendo, zi makukumuka. Velola tiela, velola tiela, muntu, muntu. E kubama, kubama, tufweti kubama. Zulu bu kutia buzuka. Bu kutia buzuka. E nza ya busafu yayi, bu yikitima. Velola tiela, velola tiela, muntu, muntu. bibongosoka. Vilula diela, vilula diela, muntu, muntu, e kubama, kubama, tufweti kubama. E mionso bu misengomoka, bu misengomoka. E bonso bu bayituku, bu bayituku. Vilula diela, vilula diela, muntu, muntu, e kubama, kubama, tufweti kubama. Vilula diela, vilula diela, twavwawuleno. Nga nkesi za Mpungu Tulendo, za lembo tutimuna. Vilula diela, vilula diela, twavwawuleno. Nga nkesi za Mpungu Tulendo, za lembo tutimuna. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Yo ni mvumbukulu tama lombela, eh? Ngeta. Mpasi zeka zingi kwakwansoni ka kutama bâ ko. Ambe tabakiseno mfompe zitumaka, eh? Ka buna ko. Ngeta. Beto tamana bâ ba vilu vilu. Tamana bâ mu bunsungu. Bawu kaka mu kaka sungama bâ. Sungama. Ka tala beto ka tuna ba viluka ko. Tala mu busa busa. Bawu mpe mu tomo twarisa bubote asiki. Mbia. Ambe muntu, tata, ni kabâ kwa ti mavanga ma mabi mena nandi. Ka tala beno bala, bunsungu luta sarila. Mama mu bunsungu kena. Tata yandi beni sungama ka. Sungama. Mu nga yirika ka vutu yirika mu nsoni. Sungama ne kwa. Yandi beni ka luzonza ko. Yandi beni sungama. Tata kasa hanaka mbongo za zandu, kabaka mbongo ma kwiza nsaka zandu. Kâ nge mama lombele ku Mpungu Tulendo tata ngana lenda. Na santi, ni santi la bala. Bweso ni bwa tabaka. Lembi bidia, siri mpe ha meza. Kasila kwa na mpata. Wizi dia. Mbazi mpe ni bo kwa. Muna mbazi ni bo kwa. Diambu ti kabâ na mutima ka wantia tima. Me ta landa. Diambu ti kabâ na mutima ka wantia tima. Nga wo ti muntu na mbanzulu. Nga wo ti muntu na mbanzulu. Kani sungama ka, kasungama. Bu kata yirika miamiansoni kani mbemba kaluka mita, beni mpe lusiri mole sika mu samu aku. Ah? Mutima mo musa mpasi. Ka yandi kamana sa bo nge mpe ni tuntumuka, beno mpe ni bwebu, luvutulu muyika ngolo. Me ta landa, eh? Ni me tubebelaka, na tubebeselaka. Muntu wakamba mu lumputu devant sa propre conscience, bamu tulaka. Bamukariseno mu timbangi tia yandi kibeni. Yandi beni kwa sungama. Kumona mpasi zazingi ko. Bo ni yo batêlaka mu lumputu, nge sa kwa garde-fou. Ka tuna nsiku. Akani bo kwa, akani bo kwa. Ta yandi beni kwa nta wuyilomba mu mulemvo. Muntu ntimunaka, wunisaka bo ka saka kani tima ko, kavutula kaka ni tima ko. Dema di kumu kari. Buna tisambila bo kafweti baka, eh? Ngeta. Ka lumona kani, bo ka ntia fuzeri ka sebu kani. Nge sambila makerika. Ame nti basarila mwatu luyalu, tribunal. Musamu, bata kwirika wo mbi, kani me kani vutula ni mbi mu mbi ko. Bantu beko babasola bayirikaka misamu. Nge naka na nsamu kuna kwe bawu. Ni babe ka wazinga. Tala mpemba yibâ naku, mpemba ko yabâ ku hana. Buna budireki na mwa. Kwe Mpungu Tulendo mpe ni bo tubwananga. Kwe Mpungu Tulendo bo tubwana. Nge nda funda kwa kuna kwe yandi, wasala zulu na ntoto, wasala bantu bandi. Ntiangu me malanda ni take bo. Biaka bieko bia tikotela mu nitu kondo kwa zaba. Peleko ngo wuri monaka, bo ni nguria bwa beni, wele batula. Peleko bo bakubaka batêle ti ni bubu nguria bwa beni. Kâ nge bu ta kwe bakula, tio yana kwa na yana, nzila zimbakana. Lomba kwa Mpungu Tulendo wa ku sala. Mbo kayirika mina midelakane ha kati diaku. Mpasi tumamana kwa wa tumamana, mu mina mi kakutêla. Nge sungama muna sungama. Nga muna kwa singasa kwa bubolo. Nga muna kwa singasa kwa timeno bu ntiri bu. Nge musa vuka. Asiki? Mpia. Bungu babakula basa bunsungu bwawu ni mondolo ba kwendelela. Nge ni wo sala bandi kwaku. Buna nsamu wa mfumu Matsoua. Ni wo tuta ma wa talamana. Mbazi ni babambukila mpasi zandi moyo, mbazi le 13. Mboko tina tia nkoyi tia vendredi. Le 17, ni ti kayisila timbangi tia tata Mpungu Tulendo ha ntoto nsi. Mu mama Nkusu, hein? Na tata andi, tata Ngoma. Beno ta landa. Tabaka nsoko bu ka beto noko tutelele we, hein? Kuna Manzakala, ni kuna kayizila mutoto, ku bulu dia Nzawu. Kadukila, mu kwizi lwata nitu yi ya musuni. Buna, nsangu tumwene ti, mu ngonda yawu ya twena, nga bu belenge, twendi hane, hana keri na mukena ka mipepe, hein? Avenue Matsoua. Bakafila ta, hein? Kewa. Hana mpe babiri yokelaka bankaka zeto babiri nataka ku kinkole, hein? Piste de caravane. Hana mpe biri yokelaka, bawo, biri bwisa ta Ngoma. Ni kuna mamba bele, ni sabuka basabukiri nawu. Buna beto nsangu tumwene ti nsamu ni wo yandi kayizi butukila, wa mvumbu kulu nkulu kulu ntomono. Beno ta landa? Batata Kewa bewu na batata Matsiabi batoko tekela koko bunzonzi bubiri lamunaka mfumu bakuna yimika wo. Bunzonzi bubiri saka, mu kwe debuzila misamu. Bunzonzi buna mpe ti basonga ki mbangi. Tala wa babo mbeta nti wabele, tata ti kayika bangolo baba mu mpeve bwa kula. Wazabakana kwaku. Me ta landa? Bunzonzi bo tuka ta lomba baziba. Bubu tio ti babakaka. Ti bamonaka ni ti ba, ambe. Amu ngana, musiri bawu mu bawu. Nkandi tanu zaba. Lukandi lumosi kwa lwaba, ndola mene zeka ba. Ka biazi ka hana bi hana, nkandi za zingi na nga za zingi. Ka mosi kwa yaba. Bo bonge, aka lunga zulu ka lugombe andi. Tatula loko nsalu mu toto, ngati ka vutu hana ngazi za zingi, tuli ku nkandi za zingi. Donc, mwa bunzonzi fwe tala fwe tuka fila. Beto ti tabongeno fwe bwana muturula, wuta tumono wa sansa, watomo kula. Bonso kasiri timbangi tia mfuma kuna. Ti watomo bangura mu mfuma mu ntangu ya wuyi mu Kongo bungu, a mfuma ni wayirikilaka misamu e. Mama wa ndombi. Ka busa busa kwa mwendo buna ko ka mayirika mayirika ko. Ka bunsungu tuka ta lomba mu mbambi ya mpila ya wuyi. Bungu bantu bata mona mbo ka bo mpe ni bu. Manga mati kondo kwa zaba. Ni wutu babole, ni wutu bani batatu. Batuhana lenda, yirika muna. Yirika. Nkondi, musi. Mu mosi lendi fukisa nza, mu mosi mpe lendi kula nza. Mpasi bunsungu akasa. Ka bwa ko? Ntangu tuka ta lomba moko na ngolo. Nga bu belenge. Mambilu kwa tusa hana. Mambilu kwa, minkunga kwa mivulu yokelaka. Na ngoma, ngoma mu lusansu lweto. Ka luwiri? Ngoma zonza yi, ntima aku mpe ni, nsema taku e, nseme, ni so taku so. Buna beto bonso batata na bamama. Tina tia le 16, jeudi le 16. Bu tubatika hana mu 14 heures. Bu batuba libre mu 14 heures, takoteno na tabatika. Mboko kwe manisi bisalu na dukolo talaka na nkari, mu 15 heures, 16 heures, bizi batubwana, ha? Hana, na te bu tusa, tini nga bazaba ti wuma kasala ba, ha? Sariri wo. Mboko tuka kwe zakala hana, nsamu ni toma wu, wutomene bungu tutoko lutiesa, mboko nuni, siba tuzi, siba. Ka beno lukwena kaka lutoko tiesa. Kaka lusukuri. Luzi siba kwa mvindu etekele nioka ta vutu kuyika ngolo. Bonso bu ta ko mona ku Total, wo ke zala bu kabonga ngiri, bu kasaka zulu, nioka ta tekela nsafu. Yandi beni mpe zakale ka mutoto wazala. Mu kaka tala mpele bo ditomena. Beto nuka banza teno kwa beno beno. Ha? Ku zandu, zala ni wore na, nge bongele ngiri, siri ha zulu. Nsafu ta teka. Binsukulu ta teka. Na ndunda. Na ndunda mpe ta teka. Zakale wo, nge pa ntoto zakale kwaku mpe wo, wo nsi wo. Kata buri kwendela ku mantwala. Mu nge beni, nge beni ko na mona ko ti, bu ka bu ta delakana ko, mvindu yekaka, mvindu ta vutu yeka mu bidia, na mu mebeni. Ka mbazi buna mbazi, microbe bioka bu nitu, dia ba, badi. Tabeno bantu. Bon, bo bena mayela bakwiza ka bata kusumba ko me nkari me loka ba, loka yo. Ambo ke tekelaka. Ba mvindu ka tekelaka zala, no bakusumbila. Tabeno bantu, tayinduleno. Bunsungu ni tima tio, ka luwiri, eh? Ngeta. Ni bu pati ko na mpata ko. Banda bunkete kwa nitu aku. Nitu. Ba fier na fier nitu aku. Tinkuti bu ti ba mvindu, sukula tintisa. Tala timosi kwa tiena. Mpimpa yoyo, sukula ntete wa seka. Tula musinga mbazi bu tia, sa bu ta tula mu nitu. Kaka mana sa ti mpe mvindu aku ni tinkuti mvindu nge beni mpe. Bungu bu katula ko na chemise ya 25. Nsatu ka ba lukabila bia mpamba biakaka, bu ka batulu kwa ku ntelo. Me tiaka nenda ku zandu ku vers 19 heures. Mapapa beri tekaka ne, bu kamanisi mpe kwele kwa sema sisa kwa. Mbazi ka tukwesa yitu yika, no, kwese. Ambi be kwese ka muntu ko. Awu yela bunga, malunga mbe kwele kwa. Marinière mole ntangu zakaka 150. Na ma 100 francs bata kwe teka. Kâ nge mpe ni ta kwe yenda. Bo manga kani 100 francs sumbila marinière kana masola. Costume bwabu mu nkama bakiri nzaka. Kata muna kuti bene bene, kwa mapapa bena mankama na ma 300. Nge beni kwaku kati kwenda na mvindu aku, buna nge mvindu aku wazolo mu nitu aku. Bunkete salu, bu kalwiri, eh? Bu bakiri bu tumolo sukula tala fero kole yokesa, fero wuta bâ mu nitu zaba, ta zaba ti mwana muntu wuyokele. Mamba ni masasi mpasi mena, ka bu tafe baka, mu bunkete nda sukuri nitu. Bo bu ta kwe se, bu katila ku mpe ni viluka di kwe. Ka balonga bisalu bia mbote tubakiri mamba. Mio milembolo kisa ni mio lusilaka, ha? Na kanami. Ntiangu, lumingu lulu bo tutêle kolo, Kongo dia Ntotila, o tata Tikala dikala. Ni balumbu vutu karila, mu buna, bwabele. Kâ bitini bieko bitama soba. Bungu mio bayizi kutuyirika. Tata nsilu zandi katula, bungu tata bu kayirika tima tiandi, bungu bila kazabila katu. Nkasa tie bu ti kwendela, bawu bizidi bizi soba. Nti kani, karseno buna bu tiabâ. Bu tia, bu si, ya sa bayizi, ya sa. Beno lwena luzabu, tizala karsa mu midilu mina midelakane, bu mu nsilu buna zatêla. Ntiangu ta ko mona tio kuna basiri batêle nkuma ti batêle kaka. O, Gabon, bele Guinée, nate Ghana. Kanti mfumu wasobele kuna, tio sa ni tio tiabele. Eka bu yandi wiziri ka mpe bunsungu kasa. Tata kamu sakumuna. Bu mbandu yeka ya bunsungu. Bangunza bayala Kongo, Kongo diyala nza ya mvimba. Kaka lubâ na ti ngunza yi Kongo taba. Ma karakata, karakata, yena ti mfunu na ti ntiete na ti tantu ni yikula Kongo kani. Ngunza ya lwenga, ngunza ya bakula, hein? Yena luzolo lwa bantu, yizebi tunga na bantu, yo ye mu ma kedika, kwe lundi kimpembani. Wo zebi kuti betola wena bulemvo bu ntima, wo zebi tumamana, wo wena luzabu, wena ngangu, wena mfonka. Beta landa? Beta. Ngunza mio kata tomana mu lumbu tia wuti, yisonga kimbangi kia lu bwetete, lu bata vutuka tombe mbala ya mizole. Buna babakula balandula bisa timfuna na ti ntiete. Babaheni nsusu basiri timfuna na ti ntiete. Bungu nsusu ti ya tubongele. Nsusu ti ya tubongele. Tate, ya tabongele. Ye bahana ku mukunzi ngwaka. Nsusu yo. Nsusu yo. Babonga ndimbu tiawu. Kulu ti dia babonga, dia tu bakarisiri, beto beto kana mpe nsusu eto. Bu ti beto yeka vumbulaka. E nsusu yikuba ko yena mpe ko. Kokoriko. E nsusu yikuba ko yena mpe ko. Kokoriko. E yikubiri eta. E yikuba kwaya. Beno ko na mu lusambulu. Kokoriko. E yikubiri, anga milongo itatu. E yikuba kwaya. Kokoriko. Yena mpe ko. Kokoriko. Ako yena mpe ko. Kokoriko. E yikubiri eta. E yikuba kwaya mu Kongo. Kokoriko. Hello, lukubiri. E yikuba kwaya mu Kongo. Kokoriko. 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 saka. Ambo ta ku nsungulu toko saka, kulubela kwa ba mfumu. Ambo ngati mfumu kazebi ako, ni beno lusa ti ngati ka zaba. Ni kasa ti zebi kwa tala Makongo kata sa, ni beno lusa ti nga Makongo komana ma. Ka buna ko. Taseno ngolo, ni banwanisa kwa bunsungu tazolo sa, tata manoka kataronga bwini. Saka. Sa fufulisa. Ah, tamu bike tieno. Ka nge fuki tiaku ka. Kuna ka wase ku potala mbe kwaku. Ni bo fukila. Enda bembe. Bwela kaka tima ko. Ah, enda bembe. Bwela kaka tima ko. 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 Ngeta. Ngeta. Nakeno. Ngeta. Musamu mbote wena to munene wena. Mvita mu bolo nwani nayo. Ngeta ku kuma tala ka fotikila, ku muna ngeta kuma fotikila. Ka ba kusakana na. Kusakana ni. Akambo. Kwe diri kwa, kwe diri kwa. Ha? Katuka no manyongo meno ka mina ke salu ko. Ita baza munyongo vukiri. Ani loka tata mo kuti, loka manyongo ka basa kumuna ka. Mvutu ya mbote ba tombaka. Bunde ni sa ngati nsamu na bakila mvutu ya nene. Ya mbote, kaka nyonga. Ngo ba lukuna, nyonga keno kani. Vila keno kani. Bunde ni sa, tuntumuka, sa buna buba, sidaka. Ne kutondi sambi. Bungu makela mulongo, bisi munyongo, manyongo mu longo, miaba yima. Lemba dieto kala muna. Kala. Wone mukisi yeto wutuvumbukila, wutukulukila na wututomena, eh? Wukula, nzana, nzele. Bangunza bayala Kongo, ngunza zina ziba mu lemba dia ma, kedika. Ni zina zikula Kongo. Buna nsaka zini suka zikata kwe, suki. Malembe ma, lembe. Ayi kune bele sambile, nge mu kati dia nzo tala tata, tata kani. Buna mu, sibu. Samu tio bata sa kuna tiyonza bane nzanda bantu. Tata tia bata bunsungu tia bantu tia disu ku ntialu, kaya. Katala disu ku ntialu, kaya diaku ka, dieto ko. Ususu nga kuna kabwa bwana kuna bale mu bwana kuna. Bunsungu mbele pati busa busa bakati saka pama ka mpeve dikiti kuna, iba siri mu nguria, nzila, bokani bunsungu bekasi. Mavanga mabi maketsana kavutula malenda kumu, muyirika. Meri ta landa? Kâ nge mu nzo kwa biri. Hana wena nge sa kwa bunsungu. Kuna ku kena mbi kafuta bakila ngolo ko musa. Ngana kena bobolo niani ke sala sala ka bobolo bobolo. Nge wuta bila mu kati dia nzo kuna yani nzaki. Yika mane, tupa mu ka tuntumuki, ni ka bo ka bele ka tuntumuki na lugole, yika nguria mu, samu bantu ba bayangalale. Ni bo buta matombana. Niana watela kati mosi ni kula nza. Ka bo ka kula nza. Mu nzo andi kwa kena. Ni musi wo wuta sa, ni ngangu zo zita fula, ni tembo tio tita fula, ti kwe kota mu bantu bana balenda sala ki, sala. Tala ndozi mbo ka loto ndozi. Tata Kimbembe kesa mana loto ndozi matondo, me ka tala ndozi kani buna tiari. Buna batata na bamama, ni go ka twenina, tabeno ka luzabu. Tazabeno kwabula mavanga mama, bi, na bitezo bia bi, bi. Tazabeno simbila kaka dia bu, bu. Me, ntangu ebi bu nitâka batata na bamama. Muntu na muntu bifuni, bifuni bia nandi. Mpila ni mpila bia nandi, kizi tasambila. Kwani. Beta landa. Ngeta. Bu zebi ti bitini bi ku bibaka bia bibote ko. Sa bia lunda, hein? Hana bibaka, biza songela kwa bu, bote, bote, bote kwa bu neto salu. Bunsungu kwa bu neto ki salu. Me ha tala ti kwiza ku nkoko nena ko. Nukutêle ti nge ndoko kuntêle. Nukwiza kumbonga tima mu kati dia nzo ani ko. Nukutêle ti nge mwivi. Me mu kuta mwivi, te ba mbonga tima mu nzo. Me mu kubika kantia bu matabi wa unzirika diambu. Na mo nge, ka kunzirikila diambu ka me nge ta bika kantia wuka mubini meno. Kwiza kumfina ko. Ka ntêle ti nge kundule nako. Siko kwa mubini ni meno. Mi wusa ti mori na ka mi ka ni kufini nako. Mbo ka bono bata kumbikila kundu. Ka tala wizi miyirika mavanga mpele ya kati diani. Mena mana zabu na basila ka pengula sa mpe ni, sabu. Mitula mpe mi, turi. Ka me bu nisila, nzele funda kwe, tata. Tata mu nga bungu nanu kuzigana, mvutu. Buna batata na mama. Ka lukeko loka ndi ti bakungana tima, bakunsa ebu, ka bankotese ka mudungu ko ta bilaka. Nke basiri ka ebu ko. Ni bo kwa lusansu lweto ka yena kaka beta nti. Banza kwa banza buzonza miamiansoni, ni kuki. Sambu ti ni sambu mia malanda, tata kangana ngangu zena ti bo ka muta banza. Ni muta banza mia yilama, mu bubutu. Mia mibi, mia banduka na katuka. Bo kwa muta zonza, zulu diendi dia songa mavanga. Tio ni sambu ti ni saka meno. Na ba na lulendo lwa zu. Na ba na lulendo lwa mabanza. Bungu yandi mabanza na mu zu kasala biabiansoni. Ka monika kaka. Ambo ka yandi nsala mu tifwani fwani tia. Me bo ni lomo belaka bonso. Yandi. Me ngo ni samu la batata. Me ngangu ni zo ni lomba. Tala mpandu me ni zo mbo ni lombelaka zo kwe tata. Ngati bu kwe tulaka na bubonga tima ti, e bi ku diandi, e bi ku diandi, buna mpandu mosi wa, buna lulendo mbo luwa, e bu ku sandi, lulendo mbo luwa. Mbuko, woka, kotele boloko, ntoto nti, kani me boloko nzololo ndo. Me ti mpwanza nzololo. Me ta landa. Ngeta. Beno lutêle ti nzo mo diapele bungu tata Kimbangu, wahana ye muntu punition. Amo tata Kimbangu na tata Mpungu na yokele nga. Tata Mpungu. Ka beno bantu, me tima ti ni kala ntima nunkarisa. Me ta landa. Ngeta. Bina me ka nzololo ni bio ko, me nzololo bâ kwa ni indépendant. Nitu kakala yandi beni, nga bu kwiza kunkwika me ngo ngwani. Diambu tina zolo wo mpe, me be. Nga ti ka nta zolo na tambula ngo ngwani bu nakala kwa ni kala ka ni landa ni nzila yo. Mena muna kwe zengesa bilongo bia ngolo. Wo ka nukuta dia ngombe ko. Wo kuta dia ka bi kansi ko. Wo kuta dia ka bi ko. Ntele bika yo kwa ka nsamu wa ko be kuntu kwa. Me ta landa. Be kuntu kwa ngo ngwani. Ambaro boloko muntu. Ame moyo vula bina wufwiri nsatu. Taba timbevo. Abu tasa bo nge zikani mpasi, za, akana bo nzaka sa wasa nita, to, mama vimpa mani to mafune mane, masikama. Kana kampe ni tambula. Nga ebuka mpamba mpamba kani. Wo nga ti wabâ na lulendo. Wo nga ti, ngo ngwani, lulendo kani mfutana dinga ko. Tala ku ngana loko, eh? Lembo kwaku. Mena ba kwani bu. Buku nkotesa boloko nga ti nisi. Aki mponda salu ti. Me bawumina. Tala muna tima. Me bawumina mukwe. Tala muna tima. Me bawumina. Tala muna tima. Me bawumina mukwe. Tala muna tima. Me bawumina. Tala muna tima. Me bawumina mukwe. Tala muna tima. Lulendo, tala muna tima. Lulendo, tala muna tima. Tala muna tima. Me bawumina mukwe. Tala muna tima. Tukomene balongo. Mboko tutalomba, eh? Tutalomba. Mbazi lenzi. Tio tia mbazi. Tamana lenda, bo tabana lenda tusiri bunzonzi ka kwaku, eh? Kani ntangu ya nkokola miami ya ba 16 heures, hein? Tusiri bunzonzi kwaku mu nkumbu ya mfumu Matsoua. Tio ni mbazi le 13. Ngati tama dinga, tasongela yuti, ni tina tia le 17 vendredi. Mukanda tatsonekene ku, wazonzele ka kwa tomola zonza ko. Mais le maire, nsangu za kabakiri. Bambuta mbo bakwenda mbazi batomo kwe nungisa mukanda ngati batuhana autorisation, hein? Tubela yewo. Bamana kala kwa mpe, twiziri kwa wuku. Kaka tambula kwa mpe ba tambula. Kaka na mana nunga, ni wo tutele ti podium ngana kwa yifwani. Sonorisation. Ngana kwa yifwani. Ngana biandu bia kwa bili ntelakana bibakani. Nga biangana nsamba mpe kalu mangandi. Makazu kama mangandi, nzo za nungu. Tala lenda na bio nga nguria dia tuketi dia. Kata dieno kani kazu na nzo za nungu. Tanwani kani na nsamba musati mbangi. Kabu nsinsa na ko. Tala sonorisation, yilendi fwa 60 000. Podium yilendi fwa 100 000. Ni sa ti 50 000. Chaise yilendi fwa tala ti 20 000. Tamana konto kwa rika. Nsamba yilendi tulungila beto wansoni, ya kwa yilenda ba. Makazu ma tulendi dia na nzo nungu, ya kwa bilenda ba. Nkuni. Nkuni, zi tulendi misaka beto za kwa zilenda ba. Tabanza mu tutula kwa 300 000. Ka bu tusiri 17 500 kwa yiniki. Ni 300 000 estimation, 17 500. Ku la mairie koko mpe, mpata batomba koko mu tuhana mukanda wo. 15 000 abeleta. Mboto kolota. Ni wo tunina. Kako tubakila zwe. Ah, kubanza kasa ni kubaka nga lubotita mukanga lukayela matetete. Ay, makaya makazu bete kani mipata ko. E tata, e kani manima bataka ti mabweso ma chance. Aha, mono tete ti mo hana ngati ka mpimpa na kani ka mututa ma mipata. E kaka musamu aku. Ta, dieno mbizi ya mbanza, eh? Mu ti doka ke, mbutukulu ya mfumu Matsoua, kani mbutukulu ya mona Mukongo, eh? Mbutukulu ya mona Mukongo beto tutama lombela. Ka mbutukulu ya mama nkusu ako yika mwina misongo mpasi, eh? Ka mbutukulu ya mona Mukongo, mpeve ya Bukongo yika butuka lumbu tina tia le vendredi le 17 janvier 2025. No neti muntu kwa turi batata na mama. Mpeve yikwizi tiesa Kongo. Yikwisa bunsungu mu Kongo, ngati mamba mayoka ntangu zazansoni, ngati kura yoka ntangu zazansoni, ngati mazala makatuka mu nzila, ngati essence yimoneka ntangu zazansoni, ngati bima lembo tunaka ntalu naka buna, ngati beto nsoni twebe mu nsewo, nsewo, mpeve neto kata lomba mu Kongo. Alwiri, eh? Ngeta. Ati na mingo mtiru munde kata. Lenga sukulu. Ngeta. Tuwandele bona yela mukula Kongo, balonzo. Ni bo bandela mandenga, be batuwandele bona yela mukula Kongo. Ni bo bandela mandenga, ebe mangwe. Ebe mangwe, ebe za mutoto tie. Ebe mutoto tie. Ebe mangwe. Ebe mangwe, ebe za mutoto tie. Ebe mutoto tie. Banlongo tukumane. Ngeta. Tusoka ntangu yoka boko nenena. Wasa nenena bongo ni kayenda kwandi. Ni bo kizi kotela. Wasa nenena beno nukabiri, e kansi lukulu nenena. Nsiru. Ka wukateka teka nsamu aku bo nkeri. Wiziri. Wakavutulu kwenda wene ngali, hana kanene nene ngali kandukiri. Wuketula mu kati momo ni ngali yende bikatu. Fioti bisi. Kamana kuba bisiku. Ngunza kwa luzeyi ko. Ngunza. zeyi ko. Eh? Bu wa ntama. Wa ntama ni wo bayirana kutêle. Wa ntama yirana kutêle. Wa ntama ni ndanda, ntama kwiza mu lwata. Nga wizirana ko meno na kutemena. Bungu ntama nzali. Me nziri banzaka mama lumbu tio kani mubana mayaka kani muteka nga tia wateka place. Ya mayaka ma mama. Katala kutêla weka kana matolo. Baka mvwatu ka we. Wuni tala mvwatu ka baka nga tata mpata miaka baki. Ka mvwatu wateka we. Sa tata ka baka bweso baka mpata ka kwa na ma anniversaire. Ka sama ko, eh? Bo ko singani. Baka mvwatu, mvwatu salo na munitu, ha? Ni militaire wele ku musingu, mvwatu andi kani. Wele mu jean. Mu jean. Hana ntoko baka kele. Amu mvwatu lulendo wubaka. Kele mu kwiza ni mutini ni ngali tinga mani. Bata kele mvwatu salo baka. Anta date of le 12 janvier. Ni lumbu tia wuti. Nandi bébé kwa tiri. Aïe, aïe, aïe. Nga mungala butukulu. Le 12 janvier. Amvula kwa zeka. Mosi? Mosi? 13. 13 ngeta. Kama bakasiri 13 kati, mosi. Trois yo ni tatu kama. Kani. Aye 10, 10. Plus trois. 13 zena ku matondo mingi. Kama ni buna. Mbe mbuta muntu wakataka twelongeseke. Matondo mami kwiza mvula 13 kalongesela kita lolo, eh? Mpungu tata katambula kafwanisa na kalongesa. Milemvo ntatu mia kumulemvokela mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, nzila zole masumbandi. Tata Mampungu, mulemvokela mu zola lemvwa. Mbangi za ntoto, mbangi ze mazulu, 12 masumbandi. Tata Mampungu, lemvokela mu zola lemvwa. Mbangi ze ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumbandi. Tata Mampungu, lemvokela mu zola lemvwa. Ngeta. Ntoto mbangi, mazulu mbangi, kani mini vuvu, lemvo na sala sikila katala sela kia kutuka mu mwela mu nitu. Mamo matubutunga matukwizana mo matusabanga mu tata peleko mama mu makanda mu nza yayi. Mbele zolo kila kuzomeni mavanga kondo katuma kimbangi bonso mutunu na kumira mina. Kansi mutandu katika muna kutieka bwa kwa mwana nkembo aku mfumu. Mvula 13 zi kalungisi mina kikalolo, nze tutuvi nkuma na mamba e kikalu mingu tata. Wubeleke mwinda wasingana, mu ziku dia ntoto te kuna mazulu kuna ntangu zilwaka mbata za ntuza yeto, ntangu mbata muto na mfumu. Nze tuna talomba tata muntu wasakumuna kwa bieka fwanisa tata sielo kiaku. Kasikama tata, mu bidimbu biaku kazibuka mu mpeve. Milele pele ntatu pele. Mia nza yayi tata melo kula ke ntwana ke tamu nunga mu yandi kwa mfumu. Tuta luvundula ko, tuta lubendula ko tata kiti. Yarila. Ndio tulombele kumina mina sala akati diandi. Mu kuteleka bandongo mu mpeve kwele ku kutukule. Mu hu kalongisi kalongisi musinga sa tata. Buna. Ndio tuna talomba ngolo za mona mu yandi na kati diandi. Kazibuka kwandi mu mpeve tata. Kakula kalamba mu luzingu lwandi. Mvita za kudi tata, mvita za ku kanda, mvita za minzoka na nzila, mvita za bitini ka bitini. Bio bidelakane mu mwana muntu belunga mu yandi. Diawulo tusilomba kwa nge Mpungu Seleto, watwarisa walungisa na wakokisa, kwene mvuku tukini mvu, muna mvu na mvu wa muntu. Mwenda wute tumulombela tata. Tiya twaku tweti lomba mfumu wa kati diandi. Ngolo zaku zalungila mu yandi. Muna kumira mina batelama mu luminganga, momo, lomba bo kwene mvuku tukini mvu muna mvu wa muntu tata. Tiya twa mpeve tulombele mu yandi tata. Lutukulu andi tuna singasa e tuka ka lolo kia wuku. Mpungu bwaku batiya muka mu yandi. Bimbazi ka zimbazi, biba bia ku tata, biba bia ku mama, biba bia Kongo. Ntwarisi kumira mina. Tulombelela banandi kintwari. La sala ha kati diandi. Kamona butieleka. Katanu ka lulendo lwaku lwa bumpungu kwele mu kutukiri mvu, muna mvu na monso. Sala yala kwaku mu yandi na kati ya tata wuteti lomba. Mwinda muna mwinda mu kimbangi. Ni bo tulombele tata. Kuna kina kantama. Nsulu nto tata basingana kwele mvu kutu. Mwinda muna zulu bulu mweni. Mu bituwa mu kwiza kenina. Kongo beto wa mu kwiza kenina. Ngolo za mona ha kati dia mfumu Ndwenga. Ewa, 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 ewa. Mfumu beto wa mu kwiza kenina. E makesa ma beto wa lusianama. Mfumu beto wa mu kwiza kenina. Ewa, ewa, lutombo wa, ewa, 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 ewa. Mfumu beto wa mu kwiza kenina. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yoyo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yoyo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yoyo. Mu ntima ma beto, ni me baka nzo yi kiti butuka. Yandi mpeve kwa ti. Donc, mu ntima beno ka tilo keza. Ndi ka bobo ma beno mama ka tilo kena. Ambe mu ntima mama, ke mu nzo ya mama kena. Ka buna ko? Ngeta. Ambo katala mama, ntima ko na wasungama ko. Ma beno ma katanwa, ka bikamvia ko katanwa. Bungu mio mama katanwa, ni mio mpe kasiri bonga mu kizi dukila. Ni mu kabele dila. Tala nzo ya mbi yena. Seke beba ka beba. Ka tala nzo ya mbote yena. Nsayi kumu baka nzo ya mbote bangeni. Nsatu ka vubuka ni, mpe nsatu ka binga ni duka bungu mbote bwingi bwe momo. Beta landa. Buna kiese ke fweti baka, eh? Bo tusansa ka vula vula tala vumu tikotele. Basakele ngolo. Beto tusiri, eh? Basalaka luzolo. Ke bo kizi duka, yandi mu mona nza ya mbote, ni mavanga mo ma tusarila, beto bole tata na mama, ni mo ka mona nza ya mbote. Nga mavanga ma tasala be tata na mama, ka mona mbote, ka mona nza ya mbote asiki, ya. Bungu mio bele sarila beno, yandi ka mona titio nza yini bo yenina. Bungu beno kaka ta mona, ka dukila siku, mbazi, mia beno kaka ta tala. Ni ko beno ka zabila tala nza ya yi mbote tala ya yi mbi. Mavanga ma lusarila beno. Beta wa, eh? Beta. Beno taseno nsimu. Tala yandi beno mpe madiambu miziri nani? Mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sungika. Buna, tata mbo katwarisa, ndunzi andi mpe mbo yi songa, buna bunene. Buna ni matondo ta mavutula, antuku mbaka, mavutula mbaka, mbuna vutula ngeta. Ngeta. Mbuta muntu kuna ni kala kwa ni matondo. Buna mama za kunzila luzolo, mama tuka ku mfuka, ndimbuka tia mbwana no, mu kwizi tala tiya twa wutu, na mu kutambula mwela. Mwinda. Nta banza ko nana mfuka, ngana mfuka siri sisa kuna kwa tuku. O moyo wa defa siri defa mo ngana mama za kunzila. Bungu luzolo, sama munene nete, nete luzolo. Ntumula kuna, ku kanda dia tata, ku kanda dia mama. Na kwaku be, na ntumu Nkongo dia mvimba, na mu kindombi. Tia kuna luzolo wame, ka beni nge kwa wutiri kela ka ngati ntumuna ya ba. Aha. Mama tia kufuka mama luzolo. Kwa wiri, eh? Vava ntoto mbangi ku mazulu mbangi Mpungu taka siri tuna kayenge. Ndende kizila kati yeto mfumu. Nlangu nataka tunu, wukanga mafula ma mpeve za mbi, tibukunga tati. Mionso, mionso na bunda kintwana ngele. Mena fwa ngolo, mena fwa mpoza. Mpungu bako watemuka na wasika mu yandi na kati diandi. Kwele mvu kutukile mvu, muna mvu na kumusi. Kukatungi kasiri kosi kasiri mbuzi mvu kizili tata. Ngolo za mwana ndengo na mpeve la sala kati diandi. Zimbazi za mpunga zina zungila kati diandi. Zimbazi za mubonda kintwana ngeye nkatu. Sere kunzipu kudombele kangele. Antoto mbangi, ku mazulu mbangi. Bwizi bwafwana, bwizi bwakuka. Monso, monso, mano bunda kintwana ngeye. Ngina kabakana. Ngolo za mona tulombele ya kati dia sielo kiaku mfumu sere tumona kayenge. Tata vangi zulu ntoto. Nkizulu ikizili. Ku katukili tata luka sili kosi. Mamo makabakana. Matibutunga. Makasili bonga mu tata peleko mu mama. Tata, bu tulombe tukongo tatu ya wuni kwa nge mfumu sere tumona kayenge. Ngolo za mona lulendo lwa mpeve tatulomba. Bwizi bwasingana, antoto mbangi, mazulu mbangi. Mpungu sere tu. Tutulomba ya wuna kwa nge. Bwasingana bakuka kwena kukatukina. Yiza kubisa fwanisa mu tiya taku ta mpeve. Wakubika biaku bidimbu, bidimbu taku ta mpeve kayala mu yana. Mbangi diaka siko. Kwa luwiri, kwa luwiri, sambila. Bunkungu bwaku bwatemukana bwasikwa. Tiya ta mpeve tayala mu yana. Kwa luwiri, kwa luwiri, sambila. Wuni tiya taku tulombe. Wuni bika kutulombe na tutala masiaka tila mu luminga. Kwa luwiri, kwa luwiri, sambila. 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 Mu sambila mu tiya ta mpeve tata. Tanu. Tulombele kwa tata, wasingana makuka. Bantu tumbange ku mazulu. Ngeta. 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 Tungulu zako tokekolo tata utuwila. Bisimbi vita lutuwila. Utuwila tata, utuwila tata Mampungu, utuwila. Balunga kubemba lutuwila. Utuwila tata, utuwila tata Mampungu, utuwila. Eto lulendo lwaku tukekolo tata utuwila. Tungulu zako tukekolo tata utuwila. Eto mpindu zaku tukekolo tata utuwila. Eto bwe tulembo tozela tata utuwila. Tutila tiya utuwila. Utuwila tata, utuwila tata Mampungu, utuwila. Madiambu twena mo. Aka Kongo mpasirika. Kongo lutimukini bantu bizingu mbangi ka mbangi. Kuka bu tabutukiri muna Ngipiti, Egipeta. Bu talweki muna nza Kongo. Ntotela ka ntotela za yokele. Tata Nzinga Nkuwu na mama Mpolo biziri, bakutiri. Tata Nzinga Mpanzu na Nzinga Mvindu. Buna lulendo lukwa kutiri banjari babunini, lemba dio basira bonga bena. Ditatamane te mu Kongo di ditwena, yaya Kimpa Vita wiziri, tata Vita Kanga, wutukosa kimfuna kintete bazenga. Yaya Kimpa Vita wiziri, basiri kimfuna kintete. Mama Futa Fulia wadila watokota wayawula. Ah, mama manga. Buna, mu Kongo dia lemba Mfumu Kimbangu tukumukini, bakengi mvula 30 za buloko. Kongo dia Mpangala dia ngungu. Mfumu Matsoua tutumukini, maboloko kota doka sisele kangama. Wuni nsamu yandi kuli wungulu, tabatika masila timbangi. Mpasi mpila yi nsusu yeko kageni kakuko tata kulu kata se bobo, kani nisa lembo ya lembo, kati ngula ngula mpasa sini. Ka nsusu yo ya tinti timbangi kona ko. Kongo ntinu to ntinu lubuto ko dina lako kisi, lwasiri timbangi mu nsusu, yikuwa yena menga, ka bwabu yeka na nteko. Bia wuro tata tuna lomba mia ku Kongo ni ku Kongo tata. Mama Nkama Mbangala beni nkola na tankangu, tuka tata Mbemba Zulu. Na temu ndedi Kongo buna buletela mana musamu wa wo. Kongo batemuka, lemba buna bungunza, basonga mavanga. Mona mona wa wa, tala tala lunungu ni lemba. Buna lutulombele makela mulongo, bisi mulongo, manyongo mulongo. Kansi lungu tulombele twari sikumira mina kayala ko yala nsanda. Mbanda na mbanda zioke kutoka na kumira mina. Takamba nzila kuluzola bantu bata bantu baketi kampelo bulongo tima tongo bantu. Tuka mu Nsaku, Mpanzu, Nzinga, bonso kilongo mazoyi mayala. Beto pia tulombele mu Kongo. Nsusu ya kuba isonga timbangi kuna buzolo. Mpasi zeka ziyokela kati dia bala ba Kongo. Babansoni Kongo mpasi batamona batikila ku bamfumu, na te ngialu wa wonso mutele kuna bana. Wuka watele wo mu Kongo mpasi katamona mpila ka mpila. Ka tata kuna wo tukana nsumunu. Tini nsumunu tukata lomba. Timbangi tio, tia monekene mfumu Matsoua, tia nata dzulu na yenge mu Kongo. Luzolo tuwisa kintwari musuku mutu mugwawa. Busa busa basoka magama mashima mpungu tika songa mina mutu bakamaka moko matu. Difulu wa kimbangi tata basonga mavanga babuta za mbunzu mbangi ntina nti. Bunzu difulu kili tata ndebe ta manga nzini mwana mungu mpila kasonga. Lubungu la lusambulu. Mbongi Amicale kagana nzila kwaku. Bula Mananga Ngunza kagana nzila kwaku. Mbongi mpe, yeme wila, izi, mina makwaku, wo mfuma wo. Mfuma Kongo mpe ngunza wuvukana mpe kavava. Bidimbu biabiansoni bia tusiri kimbangi. Ka tata ni bia bena ta nwanisa. Beto basiri kifwanikisa bantu, beto bata nwanisa. Mu mvita za makanda, za ku bitanta, za ku makwela, mutu mu wazani, mutu kwe dinga mvukulu mu bisalu, mutu kolo, mutu kwe buminingi, tuka gwanga, batubinda mane mfumu. Ninga wutusweka, ninga twana ngolo. Lupangu lwa wulu, tata, mvindu mukane mfite kosi zenu. Bana batelama na lupangu lu, diambu tima bungungu watele. Ka tata nungula timbangi tia Mampungu mu lusansu lwa Kongo. Ah, mfumu, amba mingi miyilamane kwaku. Mfumu a Kongo kukutukini, wuvukana bangunza. Mbongi Amicale ni kwaku yena. Mbongi ya Mewila, ngwabu ni kwaku yena. Kumira mina, ni kwaku dikokele. Ambo bawu ntia ngangu zena bakaba kasala mio miamiansoni. Bawu ntia misamu bakwiza na mio, mikwizi yoka mi miamiansoni mikutakane kaka badiatane. Bungu mia bawu miyokele mfumu. Ah, ingwa, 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 diaka dieto ko. Kamba meni kanga ka nzila. Kamba meni saka ko, me bubu ntele. Bu, ni ku mfuma twele. Bu ni ku mfuma twele. Ni ku mfumusulu twele. Buna, tala ka mulemvo ako, ni mantima mukanda mvula. Buna ni bisikoti. Buna, tala ka mulemvo ako, ni mantima mukanda mvula. Buna ni bisikoti. Tala ka mulemvo ako, buna ni mantima mukanda mvula. Buna ni bisikoti. Engwa, engwa, engwa. Enka, benka, bekufuni yaka kutungoma yako. Buna bu tulombele bo tata. Tatela beno, mama ntoto wuni ntoto wa kimbangi. Ezi nsenu za Kongo, bu tulombele ya ntoto mbangi, ku mazulu mbangi. Banga bungu, talamaneno diambu dia wudi. Banga bungu, talamaneno diambu dia wudi. Banga bungu, talamaneno diambu dia wudi. Banga bungu, talamaneno diambu. Kumbu, kumbu, mpandu, mpandu. Bakiri ya ngumbi singa ntabu na muza. Wuna zebi, diambu dia. E nge nde bika wa wudi tata. Ka wudila ku mpata muntu. Wadia mpimpa zimbakana munda. Fondi ye muna kupata. Nga titwele. Nze misambu. Lusambu lusilu, masilu kutusisila. Kona ni mpata. Eya yena ni titio.